Azul fell-awen, ssalamu ɛlikum. Tura kan akkagi i walaɣ di Facebook, sersen-d la photo n Ɛebdelɛaziz Butɛwiqa di lqaɛa, tekteb sufella "Mebruk ya Ǧazair" neɣ quelque chose, di l'auberge n Ɛin Lḥemmam. Bɣiɣ ad s-iniɣ ay At Micli, twalam sani ken-yessaweḍ Ɛmara Ben Yunes akked werbaɛ-is, ssawḍen-ken ad d-iban belli Micli tessutuni Butɛwiqa. Yeɛni, cawen-iniɣ, ulac d acu ad d-iniɣ. Almuhim, mačči d wagi d asuji-inu. Asuji-inu nekkini bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef yiman-iw. En cas où yewwi-tt Ɛebdelɛaziz Butɛwiqa akked Ɛmara Ben, almuhim, akked Uyeḥya, akked Lmaǧid, akked werbaɛ-nni akk i nesɛa akkenni di Micli, parce que ilaq ad teẓrem belli Uyeḥya n Micli, Ibudraren, Lmaǧid n At Sidi Sɛid n Micli, Ɛmara Ben Yunes-agi n At Ziri neɣ n At Hicem, Weld Ɛli kif kif, yiwen deg-sen, teẓram Micli amek i tga, qrib ad thudd, qrib ad truḥ d akessar. Nni sɛan ixelyaren, imelyaren, sɛan un peu partout di le monde. Meɛdur win ur neffiɣ ara si tmurt-nni, ur yeẓra ara, ma i d-iwala akka i heddreɣ, ad yeǧɛel seg uqerruy-iw akka i ten-id-ttakeɣ, ad ten-id-ttawiɣ. Almuhim, ad wen-ten-yesdum Ṛebbi wigi, widak ten-iɛebden, widak ten-iḥemmlen, ad wen-ten-yesdum Ṛebbi, ncallah ad teqqimem akkagi, ad ten-tɛebdem alamma d yawm lqiyama. Ama asmi ad ken-id-yesteqsi Ṛebbi, ad wen-yini fkiɣ-ken-id aḥrar, تولدون أحرارا, ad d-tlaleḍ libre comme un tigre, ad tuɣaleḍ d lɛabid, ad tuɣaleḍ d l'esclave, ad tettabaɛeḍ yiwen yesɛa tisumtiwin dagini, di les côtés-agi, yeččur d tisumtiwin, tisumtiwin tibexsisin, leḥnak, icinat, ad tettabaɛeḍ keččini deffir, yerna tifeḍ lefhama, tifeḍ leɛqel, ad tettabaɛeḍ, ad s-tekkateḍ afus. Ad k-yini Ṛebbi keččini d izimer. Lmuhim, nekkini en cas où yewwi-tt Butesriqa, ad twalim Arezqi, ma d-yeddem apaspuṛ-ines algérien, ad t-icerreg, la nationalité algérienne ad tt-ǧǧeɣ. Ma yewwi-tt Butefliqa, bien sûr. Ma yedini wabɛaḍ, sɛu nnif ɣef tmurt-ik, tamurt-iw ḥemmleɣ-tt seg wul. Ḥemmleɣ-tt akteṛ n win yettɣamayen akken ɣef ukersi, akteṛ n widak-nni akk yettɣaman ɣef ukersi. Ur d-qqareɣ ara akteṛ les Algériens am nekkini, parce que chaque yiwen amek i tt-iḥemmel tmurt-is. Nekkini ad cerrgeɣ upaspuṛ-inu, ur ttɛiciɣ ara d amaɛiz, ur rennuɣ ara 5 ans n ddel, ur rennuɣ ara 5 ans n rrexs, malgré aql-i di Marikan i ttɛiciɣ, aql-i labas biya, ḥemdullah, d axeddam. Ssasayeɣ-ten-id s ifassen-agi, ur ten-id-yefka yiwen, ur ten-id-ukireɣ i yiwen. S ifassen-iw d iḥlalen, ḥemdullah, ya Ṛebbi, ya Ṛebbi, ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-kem, ur ttɛiciɣ ara seddaw leɛnaya n l'handicapé. Iffeɣ-t. Iffeɣ-t. Tfehmeḍ? Iffeɣ-t. Ur ttɛiciɣ ara seddaw-as. Fket-iyi-d win t-yifen. Tfehmeḍ? Sinon, nekk ad cerrgeɣ apaspuṛ-inu. Lezzayer-agi-ni, Lezzayer-agi fin ttnaɣ akka nekni, nekni s wigi ur d-iṣaḥ wara, parce que nekk ur ḍmiɛeɣ acemma di tmurt-iw, ur ḍmiɛeɣ acemma di Lezzayer, parce que ɛaceɣ-d deg-s 25 n ssna, ur yi-tefka acemma. La cantine, la cantine, la cantine di lycée, qqareɣ di lycée, ugin-iyi ad kecmeɣ ad ččeɣ lqut am nekkini am tezyiwin-iw di la cantine, nnan-ak kečč yeqreb uxxam-nwen. Axxam-iw à 2 kilomètres ɣef lycée, ugin-iyi ad ččeɣ di lycée. Nniɣ-as ad ttxelliṣeɣ, nnan-ak non. Fehmeḍ? Ça veut dire Lezzayer ur yi-tefka acemma i nekkini. Lezzayer ur yi-tefka acemma i nekkini. Leqraya-nni i tesɣer akken ak-tini nesɣer-ik baṭel. Acu n leqraya d acu ḥal? Ruḥeɣ-d ar dagini, yaxi d comptabilité ɣriɣ. Ruḥeɣ-d ar dagini am nekkini am umaɛiz. Axer taɣi lleɛba, ad d-iffeɣ yiwen yeɣra di tmurt, d ṭṭbib, yeɣra alammi yencef, ad d-iruḥ ar dagi ad t-rren d afremli. Ma yella skaddbeɣ di ccɣel-agi, ma yella skaddbeɣ, ad twalim la vidéo-agi, init-iyi-d, hedṛet-iyi-d. Parce que aṭas, aṭas les vidéos i d-xedmeɣ bac ad nemlil, ad nennejmaɛ, bac ad nxemmem aya, bac ad nxemmem aya, personne ur d-iruḥ ara, personne ur d-ikuntakti ara. Parce que ad tjeɛleḍ, cacu les intérêts i sɛiɣ nekkini di ccɣel-agi. Ka Rebbi yeẓra, sɛiɣ acemma, d ul-iw i yeṣfan, d ul-iw i iḥemmlen tamurt-iw. Pas plus, pas moins. Fehmeḍ? Ma d Butɛwiqa, win t-iḥemmlen ad t-yawi ɣef uqerruy-is, ma d nekkini ur t-ttawiɣ ara. Butɛwiqa, kerheɣ-k, kerheɣ-k, kerheɣ-k. Ça va, ɛyiɣ deg-k. Am keččini, am Uyeḥya, am Lmaǧid, am akk, am Ɛmara Ben Yunes, am Xalida-nni-nwen, akk, akk, akk. Ɛyiɣ di qessam-nwen. D nekkini ad d-iheddren. Yaxi d nekk. D nekk ay yettuḥasben. Ɣur-wat ay d-yessiwel wabɛaḍ ad k-yini ad k-ḥasben, neɣ ad k-nɣen, neɣ. Cak yiwen ahan di tcacit-is. Cak yiwen di tcacit-is, cak yiwen ad yemmet, ad iḥaseb netta d Ṛebbi, mačči yid ay iḥaseb, mačči nekk ay iḥasben yid-s. Pas plus, pas moins. En cas où yewwi-tt Bouteflika, cinquième mandat, Arezqi ad yekkes la nationalité algérienne, ad cerrgeɣ apaspuṛ-inu. Ad cerrgeɣ en direct, d live. Ça va? Wallahi lɛaḍim, wallah, wallah, 30 iberdan. A lukan ad tt-yawi Bouteflika, cinquième mandat, ar ad cerrgeɣ d apaspuṛ-inu algérien. Dayen, t-id-iniɣ s taɛrabt. إن توصل عبد العزيز بوتعويقة للحكم للمرة الخامسة، سأمزق جواز السفر الجزائري وسأتخلى عن جنسيتي الجزائرية. C'est bon? Kagi tfehmeḍ? S taɛrabt, s teqbaylit. T-id-iniɣ s wacu i k-yehwan. Ça veut dire, nekkini ɛyiɣ. Ɛyiɣ. Nekk aql-i d aɣrib. Nettmenni kan ad nuɣal yiwwas ar tmurt-nni, ad nɛic deg-s. Ɛzizit, ɣlayit, ad nɛic mukarramin. Ugin agdud azzayri ad iɛic d aḥerri, ad iɛic s les propres moyens-ines di tmurt-is. Ur yettruḥ ara acḥal, combien de kilomètres gar igenwan, 12 n ssaɛa gar igenwan bac ad yelḥeq ar tmurt, ga t-iḥesben d lɛebd. Fehmeḍ? Ça veut dire, nekkini ɛyiɣ, nekkini ɛyiɣ, ɛyiɣ, ɛyiɣ. Xuya ɛyiɣ, ɛyiɣ, daxel lmux-iw ɛyiɣ. Walaɣ lɛibad amek i ttɛicin, walaɣ ddunit amek i tleḥḥu, walaɣ wallen-iw, ur tezmireḍ ad yi-terreḍ d izimer. Da, ça y est, ffɣeɣ-d. Ffɣeɣ-d, ça y est, ffɣeɣ-d. Ma d kunwi, Ayt Micli, rnut-as lmunda nniḍen i lmir-nwen. Rnut-as leɛnaya-twen, mus ternam lmunda nniḍen, l'MPA, rnut-as lmunda nniḍen. Ma yella kra n uxjiḍ yeqqimen ur yergil ara, ad wen-t-yergel. Awal-iw ar da, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma sxeṣreɣ, ad d-yawi Rebbi ṣṣwab. Terbeḥ.